បាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនញាតិមិត្តជាថ្មីម្ដងទៀតឥឡូវដើម្បីសិក្សាបន្តពីមេរៀនពីមេរៀនមុនអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការបកស្រាយបន្តដូចតទៅមកខាត់ពេលវេលាយូរអញ្ចឹងនៅមេរៀនមុនខ្ញុំបាននិយាយដល់ពីក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មនេះឯងប៉ុន្តែមិនទាន់បានធ្វើការបកស្រាយនៅវគ្គនេះឲ្យបងប្អូនស្ដាប់នោះទេអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះខ្ញុំសូមធ្វើការបកស្រាយដូចតទៅក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មជាអង្គភាពអាជីវកម្មស្របច្បាប់ដែលបានញែកម្ចាស់សាជីវកម្មនិងអ្នកគ្រប់គ្រងសាជីវកម្មជាមនុស្សផ្សេងពីគ្នាដែលទម្រង់នេះមានលក្ខណៈខុសប្លែកពីទម្រង់ឯកកម្មសិទ្ធិនិងសហកម្មសិទ្ធិមកដល់ចំណុចនេះដែរគេនិយាយថាក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មនេះវាខុសគ្នាស្រឡះពីក្រុមហ៊ុនឯកកម្មសិទ្ធិនិងក្រុមហ៊ុនសហកម្មសិទ្ធិអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មត្រូវបានប្រព្រឹត្តទៅយោងតាមលក្ខណិកៈនិងច្បាប់របស់ប្រទេសឬរដ្ឋដែលអង្គភាពនោះប្រតិបត្តិការចំណុចនេះចង់និយាយអំពីសាជីវកម្មគឺប្រព្រឹត្តទៅបានដោយយោងទៅលើលក្ខន្តិកៈនិងច្បាប់របស់ប្រទេសនីមួយនីមួយដែលរដ្ឋឬអង្គភាពនោះត្រូវប្រតិបត្តិការតាមតោះស្លាយទៀតដល់ចំណុចនេះនិយាយពីក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មដំណើរការនៃការបង្កើតសាជីវកម្មតេតិននិងសកម្មភាពមួយចំនួនដែលរួមមានព័ត៌មានមួយចំនួនដូចខាងក្រោមទី1គឺឈ្មោះក្រុមហ៊ុនទី2គោលបំណងអាជីវកម្មទី3ឈ្មោះនិងអាសយដ្ឋានស្ថាបនិកវាទី4ឈ្មោះនិងអាសយដ្ឋានរបស់នាយកចិត្តនិងនាយកដែលសំខាន់សំខាន់ក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មនេះគឺដំណើរការនៃការបង្កើតសាជីវកម្មដែលតេតនសកម្មភាពមួយចំនួនដែលរួមមានព័ត៌មានមួយចំនួនដូចខាងក្រោមនេះគឺដូចជាអាសយដ្ឋានការិយាល័យប្រតិបត្តិការមូលធនដែលត្រូវការក្នុងពេលសហប្រតិបត្តិការបានមូលធនដែលអនុញ្ញាតឲ្យប្រតិបត្តិការប័ណ្ណបញ្ជាផ្ទៃក្នុងរយៈពេលដំណើរការសាជីវកម្មនិងព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងទៀតលក្ខអ្នកដែលមានភារកិច្ចសរសេរលក្ខន្តិកៈសាជីវកម្មគឺក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនាយកដែលជ្រើសរើសតាំងដោយម្ចាស់ភាគហ៊ុនតំណាងឲ្យផលប្រយោជន៍ម្ចាស់ភាគហ៊ុននិងអនុម័តរាល់បទបញ្ជានានានិងជ្រើសតាំងនយោជកសំខាន់សំខាន់ព្រមទាំងចេញផ្សាយបានភិហុតចំណុចនេះគឺចង់បញ្ជាក់ថាក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនយោជនេះគឺជ្រើសតាំងដោយម្ចាស់ភិហុននេះផ្ទាល់តែម្ដងគឺជ្រើសតាំងក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនេះគឺអាចារ្យភិហុនត្រូវ
chưa rồi mình đã dương ai kết tha chui cầm hôn dừa đi chìm ran bán từ ai chưa rồi bán bớt xin chia chưa rồi cầm đồ sang bị bao khó cầm hôn cọt chia mình ảnh nạp cái bàn lỗ thế ở lại đi đi về một vì còn dùng bàn nâng còn bị bàn đã bỏ cầm hôn sai chiều cam bình đâu cun sâm bát cứ miền chỉ cả tuần khó trâu lơ bổng đó miền cực nát phép chiếm chả sật ai thể bán miền phép tình to chịu khám cả đằng này miền vật hiếm sạc ngay xưa rập một thôn cun bị bát cứ miền ca chậm lại chả nông ca bằng cả cun bị bát cầm hôn đồ chìm របស់ សាជីវកម្ម នេះ គឺ ចំណុច មួយ នេះ ឯង ចឹង សូម អ ម្ចាស់ ក្រុមហ៊ុន សាជីវកម្ម ទាំង អស់ គួរ តែ កត់ ចំណាំ នៅ ចំណុច នេះ ផង ដែរ ហើយ មួយ ទៀត នេះ ការ ខ្វះ ការ សម្ងាត់ ចំណុច នេះ ចង់ បញ្ជាក់ ថា ចង់ បញ្ជាក់ ថា vì bà cấp mà lại cái đôi môi đã hao tha lụi lẽ bạn này plus ta chịu cả cơm hôn tua khó trâu bụng nó là miền cầm nát cứ chia tụng rộng chi và cam khai rồi viên cảm ơn sách nâng ảnh nâng sang chiều càng trong hôn tập hết này bắt đầu cả phía phía vùng nó này sang chiều càng nâng miền mà chả giang hỏi nè có phía nè đã hào tha đi dụ chật rỉ ảnh mùa tiết này cứ đi dụ chật thì mít trâu bàn là vùng nó miền cầm nọt đôi tỏ tờ nông sạch chi cam nếu cứ như vậy thì quân sầm bát rồi bỏ cầm hôn là để tôi khó trở bấm nón để mình cầm nón này ấy cứ quân sầm bát bảo vệ cái miền địa chi miền phía bắc bán cạnh tại clang miền ca đã cầm hạt đòi bánh nhát bằng bùn chia là ຄະນະກົມຫົນສະຫະກໍາມະສິດມັນແມ່ນບ້ອງປູນຊິສາຈີວກຳເຕຍຍ້ານຄຸນມີມາຕະບົງວີຄືມີດຽວຜ້າດໂດຕີຕໍາລົງຊີວກຳນາຫນ່ວຍໂຕການຕໍາລົງແບບນີ້ມີການຈໍານາຍຈານດໍາລົງໃຫ້ມີການປຶກສາຍຸບາພະນະຈັບນຶງໃນຮັງວິທຸ bạn hà xem xem tệ tăng năng chụp học nên cứ riêng với ta tâm sự bên nhà chia vậy chúng tôi này bất chấp khăn là xem rap bất thế rồi còn xem rap anh chị cam niềm vui niềm vui cứ trong cả cảm sự bên nhà chia đi chung bóng có thể họ bớt xem chia mình cam mà sự bên nhà tăng rằng một tế cứ thì hồi dương ra khơi trong hôn mối ra khơi nào vậy là thầm mấy mối bất tá ra thì hào thà rì sơ chú đọc mà phải xam dập chân em chứ tùm rộn tại bàn to tại bề bàn tế sắp thay trong hôn mối khơi chúm lòng tư đòi thầm mình cảm giật bình nha trong tại bì bê thường ngày em chẳng vì thì hào thà chú đi thua xâm rập អ្នក ដែល ខំ research មក 10 20 ឆ្នាំ ហើយ អញ្ចឹង ខ្ញុំ សូម សូម តាមដាន ជាមួយ យើង ខ្ញុំ ទាំង អស់ គ្នា តើ កម្មសិទ្ធិ បញ្ញា ជា អ្វី
cảm xúc bên nhà cứ chia ca cái này dễ bị cảm xúc bên nhà sầm đau đó rồi cả này bạn tất cả cảm cái hậu thảo pattern ấy chia cái hậu đặc biệt chia phát sinh nhà robot robot là tập hợp được robot vài mùi những cái pattern cho nên plus sinh nhà bên cứ ở lại như thế trademark cho nên cái về chỉ cho nên tầm quan này mình sẽ chụp lòng cái hàng thứ copyright cái sự ngăn cản về dịch cam trade secret này đã tiếng ổn này đồng năng ở trong sự cam tầm quan được bộ sạc cân đã sạc cân của Swain Yul rồi Swain Yul còn này xong muốn về cho sân nhà từ tua giấc xe mà rồi bỏ mê chí vị anh chứng còn hôn nè mùi nè mùi muốn về từ chỗ cầm sức bình nha cho cái hào là plạc bình nha chạy cam rư có sức chấm lòng của bì rai nè anh cứ trừ chưa được mê thì nhưng mình cổ đá sạc sạc mà chạy lòng cảm xúc bên nhá thì không sai cái gì này em bị cảm xúc bên nhá đấy vận tải cái này nó lơ sẽ để theo cả vì mê thì vì vậy anh chăng nó group tập hay là chỉ có cam trâu rồng bên nhá đòi chụp bám đôi chân này sẽ cần trâu cả vì bên nhá nên như đã biến ở tập bộ đó đâm ra cả chỉ có cam thay máy được bộ kê phòng đài không đâm nặng ca chấp đào chỉ và cảm giác gần tới ca đâm bầu mình phải chụp ảnh tìm phục sao dụng bọn vì mê đi vì đẹp tên tên nâng ca bằng ca là chỉ và cảm chứ mệt này cứ trời đi chung dây em bánh mình chẳng cứ trời rừng mê đi vì mùi đã miên cân chụp ảnh dự định thấu mà nâng còn dù này nó bị chụp ảnh bằng đó chắc bị hồn nó bỏ dưới rư co dương thì họ ta dương bảo chịu cam từ đó có thể cao hơn chăng dương từ đó cả chụp mập để đây nôm chụp mập đi có thể khi một ngày nôm mấy chụp chịu cam à giờ luôn đã dạ như nói nhí khi mà dương đi được cả này bạn cám rưỡi hay là bật on đó bật on này cứ nó quan trọng từ lời sách thuật ra chẳng sống ăn ở nhé bật on cứ sách thuật ra lời cả lập nâng cả lúc nó bỏ quay ngồi là chân này mà đẹp bạn sẽ chịu ra khơi rưỡi rộng đất lạ bật on này chỉ cần sách sọp mắt đại ca thì nghe vì đó thả vì ba trong phố này đã khơi được luật ca biết vì chung nó tới vô trong lòng sản đại rồi bỏ sản đại thì dạp về cầm nọ nà môi chúng ta nghĩ kia dây em bị cầm sợ bên nhà đó đá bằng tay kia dây em bị phát tăng phát tăng đại ca thả cầm sợ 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 bám lắm anh chẳng nói chuyện xong tầm một tiết bên nhà xem là để theo cái năng chụp ảnh chúng ta đi cái này em bị ba tàng đó này đã kéo theo
ប៉ាតង់នេះគឺត្រូវបានចែកជា3ប្រភេទគឺមានដូចជាប្រកាសនិយមន្តតតកម្មឌីហ្សាញប្រកាសនិយមន្តកតកម្មរុក្ខជាតិប្រកាសនិយមន្តកម្មតកម្ម